Plus de 90 000 Portugais vivent au Luxembourg, une communauté qui ne cesse d'augmenter depuis les années 70. 70% de ces Portugais sont nés au Luxembourg et y ont grandi. Les solides traditions portugaises leur tiennent fortement à cœur. Les grands repas festifs ne doivent pas manquer, loin de la maison. Paula Martins est un personnage connu dans la communauté portugaise dont elle fait partie. Cette femme dynamique s'est donnée comme mission de participer à l'intégration des Portugais au Luxembourg. C'est à Vormeldange qu'elle organise une fois par an une grande fête familiale où tout le monde est le bienvenu. Paula est arrivée au Luxembourg à l'âge de 2 ans. Elle travaille maintenant dans le bénévolat depuis des années. Kan is een Schattenavantage war hell hoher, dat huet den net richtig Südländisch Eis gesinn. Me ich weiß aber, dass Freundinnen und Freunde bei mir früher an der Schule waren wirklich Integrationsprobleme, wat lo net von irgendeinem Aufgang mir einfach Sprachen, so viel Sprachen hat, die muss man nicht lernen, Deutsch. Und vielleicht immer mehr zu schützen, dieselbe Chancen hat. Und da sind schon mal ganz aktiv. La commune de Vormeldange est jumelée avec la ville de Mortágua au Portugal. L'interaction qui en résulte joue un grand rôle pour la commune luxembourgeoise. C'est ici que le travail de Paula prend toute son importance. Ich bin Präsidentin von der Kommission de Jumelage, wobei wir alle Échangen zu machen. Und eben, wie gesagt, weil da eben ein kleines Gemeinde interagieren, leider aber viel mehr. Also, ich fand den Kindern mehr, kommt mir mehr letzte Mal auf die portugiesische Feste wie umgedreht. Ich meine, wir sind aber am guten Weg, das ein bisschen zu drehen. Cet été, Paula va y réaliser un grand projet. Elle part avec une association luxembourgeoise à Mortágua. Junior und FC Köpfchen, die gehen dann mit den Eltern auf Mortágua. Du hast einen Stand, der repräsentiert Würmer. Und du hast mal Creme und Thüringer Mettwursten. Und der repräsentieren wir hier den Lützburger Stand. Soll ich ein Flasch Wasser machen? Ja, hol ein Glas Wasser. Ciao. Ciao, allez. Un petit peu gauche. Ai, bon viagem. Antlers. Presque chaque Portugais qui vit au Luxembourg connaît ce trajet. Fin juillet, quand le congé collectif débute, une centaine de voitures avec des plaques d'immatriculation luxembourgeoise quittent le pays en direction du Portugal. Un voyage qui dure en moyenne 17 heures. Si aujourd'hui une majorité des gens préfèrent le voyage en avion, d'autres voient ce trajet en voiture comme le véritable commencement des vacances. Pour Kevin et sa sœur Tiffany, c'est la deuxième fois qu'ils partent sans leurs parents au Portugal. S'il y a une chose qui a changé depuis, c'est certainement la qualité du trajet en voiture. Ja, früher war ein Trajet immer mehr lang. Die Straßen waren nicht so gut. In Frankreich sind die Autobahnen bald von oben bis unten, also schüss nach Autobahn. Früher waren wir durch die Landstraße gefahren, ohne GPS. Es war immer mehr lang. Mit der Quatsch. Mit der Landkarte. Es gibt viele Junker, die den Schwur machen, mit dem Flieger zu fliegen. Wir haben zwar den Schwur gemacht, mit dem Auto zu kommen, weil das mir billig. Du hast den
Also méi Freiheet am Platz der Hand Autoen ze lounen, a me se gern op verschiedene Plazen. C'est aussi la manière de voyager qui a changé pour cette jeune génération. Früher waren meine Eltern, die haben immer alles mitgeholt. Wie wenn nach Portugal nicht gehen, sogar Wein haben sie mitgeholt. Der Flasche für die Familie zu schenken. Ja, ich will bald nicht mit. Ich kaufe meistens alles zu Hause. Pour eux, le voyage en voiture touche à sa fin. Encore quelques kilomètres et ils ont atteint le village natal. Chiara a 19 ans, c'est la première fois qu'elle part seule au Portugal. Néanmoins, accompagnée de son petit copain. Ses parents ne partiront pas au pays cette année. Merci. Mg Altrigelle net a Portugal méi se ginn op Belsch Plasch, weil se dats jo keng Locht hun a Portugal ze go, weil még Wummel schon ziemlich schlang heu war. Woch klang weil se am Auto a Portugal gefuer, dat Teech war hannnen erläng, wie dat schon Einzel kann sinn. Meeschen zünnch mech einfach iwwer de ganzen Auto higelecht an. Also woch klang war hunch einfach vun heu bis Portugal, also Lützeburg bis Portugal geschlof. Priority Boarding über Ausgang 6. Nutzen Sie zum Einsteigen die vordere oder hintere Treppe. Also für mich sind ganz schöne Erinnerungen. Aber sobald ich immer mit groß gehen, will ich lieber fliegen, weil das aber ein bisschen anstrengend geht, immer im Auto und so. A tua mãe já estava preocupada. Não, eu estou frio. Ligou à papa, vamos ligar. Das ist mein Bob, mega Mom sagt Pop. Pour Kevin et Tiffany, le premier arrêt est chez la famille qui vit à Bordeaux et qui elle aussi passe tous ses étés à Favaios. Ich bin schon 2 Jahre lang und ich bin nicht gesehen. Weil erst Jahr konnte ich leider nicht kommen und Vakanz. Die letzten 4 Jahre sind ich immer reingekommen, sind ich immer für dich auf Favaios gekommen, weil ich sehe gerne meine Familie, ich sehe gerne Martine. Keine Ahnung, gib mal etwas fehlen, wenn ich nicht reinkomme. Meistens gehe ich auf Lissabon und Algarve, Kollegen besuchen. Wir heute kommen ich wirklich im Sommer von der Familie her aus. An dem heute kleinen Teil wohnen viele Leute aus der Familie. Hier links wohnt ein Cousin von meinem Papa. Er ist wahrscheinlich nicht daheim, das ist schon ein älterer Mann. Da wohnt die Cousin von meinem Papa. Und da haben drinnen immer den Papa gewohnt von meiner Tante. Ça va, chérie? Je suis jolie comme ça pour aller me promener à Luxembourg. C'est ça? Ils vont dire, mais qu'est-ce que c'est cette portugaise là-bas? Toute sale. Tout en bas, jardin? Tout en bas. Je vais faire un petit peu le tour du Portugal. Tu as raison. Une fois que vous êtes là, il faut visiter. Parce qu'ici, il n'y a que des cailloux. Là, ich habe meine zweite Tante, die Schwester von meinem Papa. Saluer tout le monde fait partie de leur rituel d'arrivée. Attends, Luís. Vai fugir de mim? Nem gostava disso. Tá tudo? Olá. Está tudo bem? Tudo bem? Sim, sim. Então.
Il a bien changé, quoi. Depuis 2 ans, il a bien changé. Ça fait un peu bizarre, quoi. Maar dan kun je een foto en dan kun je wel de been was. Ich bin nicht davon, aber ich finde das weh. Kevin et Tiffany semblent avoir choisi le bon moment pour venir séjourner à Favaiush. C'est la fête du village. Kevin ne revient que tous les 2 ans dans le pays natal de son père, mais il y retrouve néanmoins ses racines et ses repères. Papa was hier von hier. Mein Papa kennt auch viele Leute hier. Mich erkennt ja nicht so direkt, just wenn ich mit meinen Eltern oder mit meiner Mami bin. Mais touristisch finde ich mich wirklich nicht. Leur cousin revient plus régulièrement à Favaiush et a pu nouer d'autres relations. Je me sens comment? Quand je suis ici, je me sens portugais, oui. Je connais tout le monde, après c'est un petit village, donc on se connaît tous. Donc après, il n'y a pas de problème. Je connais autant de gens que quand je suis en France, à Bordeaux. Meine Racinen sind echt zu Lützeburg. Ich bin zu Lützeburg geboren. Ich fühle mich Portugies, wenn es meine Eltern schätzen durch Portugiesisch. Aber hier ist am Anfang nicht mein Land. Ich bin mehr Lützeburger wie Portugies. Non.